I ma tutu anggi, i ma tutu di ho anggi. Di partingkian on, nunga ho tu di sada rumah tangga na imbaru. Tung las ni rohangku anggi, las ni rohami, songon i ma nang las ni rohangku. Di tangiangku tutu tu Tuhan i, sai anggiat ma hamu tibu maranak nang marboru. Jala tangiangku nang anggi, sai tumibu ahu mangihut siampulu. I ma tutu anggi, taribani. Songon hata umpasa na ma do sidohononku, horbo ma sian jolo, bariati ma sian pudi. Sai horas ma hamu na parjolo sohot, sai tibu ma ahu mangihut siampulu. Sada nai sidohononku tu ho anggi, di dalam rumah tangga mungkin sering ra diida ho rumah tangga na sering marbadai. Dison anggi hatangku, bukan na hudok tu ho, unang marbadai hamu. Alai sidohononku tu ho anggi, di dalam rumah tangga perlu sangat tekankan, di dalam rumah tangga ingkon malo hamu marbadai. Iya. Dalam arti marbadai, nunga ra umalo anggi, dalam besikmu rasa nunga umalo, aha makna ni, ingkon malo hamu marbadai. Iya. Jala dison pe anggi adong do huboan songon siluaku, i ma songon penyimpanan. Penyimpanan on berupa lemari ma anggi. Menyimpan na uli, nang menyimpan na denggan di hamu anggi. Las ma roham manjalo i, nang pe so sadia na boi dope tarbaen ahu anggi, las ma roham. Daga-daga. Mauliate ma di anggi nami.